krótkiego testu jazdy rowerem Engwe Engine 2.0 Pro. Jeździłem jego pierwszą wersją, z tym, że różniła się napięciem baterii. Tam było 48 V, tu jest 52 V i napęd był poprzez czujnik pas. W tym rowerze jest poprzez czujnik tensometryczny, tak zwany czujnik nacisku. Jakie są pierwsze wrażenia? No powiem Wam, rewelacyjne. Jeździłem na wielu rowerach i z takim systemem, i z systemem tensometrycznym i powiem, że nawet byłem sceptycznie do tego systemu nastawiony. Nie wiem, czy to jest zaletą skonfigurowania kontrolera, ale wrażenie jest rewelacyjne. Nie ma czegoś takiego jak szarpanie, jak przy rowerach z czujnikiem pas, gdzie po jednym, dwóch obrotach korby startujemy od razu z maksymalną prędkością i rower nas ciągnie do zadanej prędkości. Tu faktycznie, w zależności od tego, jaki dajemy nacisk na platformy, tak nas wspomaga. Możemy sobie zupełnie laminarnie, powolutku jechać, gwałtownie naciśniemy, on gwałtownie przyspiesza. Dodatkowo, jak widzieliście na wcześniejszym materiale, podjeżdżałem pod dwie górki i w takich miejscach najbardziej stromych, bez żadnego, jak się mówi, bez pierdnięcia. Podchodził ten rower, cały czas czułem jego moc, choć już podjeżdżałem pod sam szczyt, ciągle było czuć tą moc, że on ciąga ten rower. Nie było czegoś takiego, że jadę i w danym momencie już mu mocy brakuje. Moje pierwsze spostrzeżenia. W każdym razie wiem jedno, że gdybym miał wybierać pomiędzy tym modelem a starszym modelem z czujnikiem pas i z baterią 48V, zdecydowanie wybrałbym ten model.